nna ruri ke tia ke hlapanya ke re itshe matleleng ka seikokotlelo ke sena le rela ho supa ditsela e leng lentswe la Modimo. Hobane ha o qala o kena fela ka hare ho buka ena e kgolo Testamenteng ena ya pele, o tla bona hore ho thwe ho lehlohonolo ya sa tsamayeng ditseleng tsa bakgopo. O ke o tsamaye le ba nang le kgauhedi, ba nang le kutlwelo bohloko, ba nang le qenehelo, hobane o tla phela ha monate. Jwale ho thwe ho lehlohonolo ya sa duleng mokgatlong wa basoni. O se ke wa tsamaya le banyefudi, banyedisi, o ke o tsamaye le ba babatsang, ba bonang ketso e kgabane, hobane banyefudi ha ba ka ke ba bona ketso e kgabane. Ngwaneso e tla go tsamaile le bona, o ile le watle kwana, o sa re o raha maqhubu ba re o re tsosetsa marole, o re tsosetsa marole. E tla re o tenne smart, o rwetse hantle dieta tse ntle, ba tla re motho eno o ne a iterekile empa fela ne a hata ka lebatha. Ba ke ba o bona botle, ba tla dula ba o hlwaya kodi. Itlhokomele, o kgethe metswalle hantle. Amen.